E ta un mocion cu ta crea e posibilidad y ta urgi minister cu ta na fin di dia e autoridad riba turismo y cu tin e supervision riba ATA, mirando por ehempel e aña aki cu tin un dieseis miyon extra cu ta wordo gevoed for di ATA, Despues ku ata a kubri tur su gastunan i ora bo wak den e prognose di otro aña, ata ta bai tin un overschot di kasi 50 miyon. Anto mi ta kere e ta na su lugá pa gobièrnu bai sinta ku ata, hasi un evaluashon di e plakanan ku ata tin i e overschot ku ata tin i wak si nos por krea un voeding struktural pa ku desperdisio. Kaminda por ehèmpel. Plakanan ta bini p'e minister ku tin e enkargo di trata ku desperdisio na Aruba, ku e por haña un un voeding, ban yam'é un bestemmingsheffing, meskos ku AWSS. AWSS awe tin un entrada di 20 dòler pa kada turista ku ta bini Aruba, eenmalig, ku ta dun'é 30 pa 40 miyon florin, i bo ta mira e trabounan ku AWSS por hasi dor ku e por hasi un meerjarenbegroting. E por plania proyektonan ku ta surpasá un aña. E ta duna bo hopi mas stabilidat tambe den e manera ku bo ta voer uit bo operashon. Awèl pa, por ehèmpel, un Serlimar esei lo ta nesesario, pero p'e minister enkargá ku solushoná e problemátika, e retosnan ku nos tin pa ku desperdisio, esaki lo duna hopi mas stabilidat i riba un término mas largu bo por hasi planifikashonnan pa ku e operashon ei. Anto e ta e ta un voeding no, bo mester di dje wak hopi hende no sa no, pero pa desperdicio nos tin soluciona e problema ey, anto ora nos ta wak e parti likido, dus tur e awanan grijs, awanan preto ku ta bay Bubali Plas, Parkito Bos y Zeewijk, hunto ku e desperdicio solido ku den esaki sea limar y otronan tambe ta involucra den dje. Ta un operashon ora bo ku e dos den huntu di kasi un 130 miyon florin. No ta wega. No lo bida ku nos tin 110,000 hende ku ta responsabel pa e desperdisio ku nos tin. Los di esei, mas ku 1.2 miyon turista.